Baik teman-teman, nih kita lagi ngasih makan si Dewa. Ini saya pakai burung dara ya. Udah saya potong burung daranya. Ini bagian sayapnya ya. Kita hancurin dulu biar tulangnya bisa dimakan juga ya. Bagus buat dia. Nih Dewa kemarin sempet hilang ya. Emang ini udah saya umbar, jadi saya pakai angklet, cuman enggak saya ikat. Jadi dia bisa main bebas ya. Nah, kemarin sempet nggak pulang tuh seharian semalaman, udah cukup panik juga, tapi alhamdulillahnya masih bisa pulang sendiri ya. Jadi untuk makan usahakan daging segar ya teman-teman, lahap banget kan ya. Nih, nih ya, masih ada bulunya dikit ya, nggak apa-apa. Coba. Nih ya, nih Pak. Untuk skill di FTM sudah bisa ya teman-teman. FTM sudah bisa, cuman sayangnya lagi banyak kesibukan, jadi lagi males aja, lagi males ya. Itu lucu, alap-alap CG itu menurut saya burung BOP lah ya, BOP yang cukup mudah untuk dilatih ya, tidak terlalu agresif, mudah lah ya untuk latihnya ya. Pakannya juga nggak terlalu, karena ukurannya kecil ya, jadi nggak terlalu boros lah. Jadi satu burung dara ini saya bisa buat sekitar 6 sampai 8 kali makan, tergantung dari berat si burung daranya ya. Ini Pak. Wah, udah dua sayap, dua paha nih. Pahanya paha bawah ya. Saya ada beberapa burung cawan juga ya, ada kacer, ada sogon, ada beberapa lah ya. Ini dia alap-alap ini dia nggak ganggu, jadi nggak nangkring di kandangnya atau gimana, jadi cuman paling deketin ya, jarak 1 meter 2 meter, terus dia karena sering kita usir, jadi sampai sekarang dia nggak pernah deket-deket ya, jadi mainnya dia main sendiri aja. Lucu sih, kalau menurut saya lucu, mudah untuk dilatih kalau alap CG. Biasanya saya ngasih makan juga pakai glove ya teman-teman, pakai glove. Saya latih, cuman ini lagi males juga saya.
Jadi kalau saran saya untuk ngasih makan itu usahakan makanannya segar ya. Jadi baru potong atau kondisi masih hidup kalau ada. Kalau saya kadang saya bikin jaring buat jebakan gereja, jadi sering dikasih makan burung gereja. Eh, selain iya, selain makanannya segar, kedua harus rutin ya atau teratur ngasih makannya. Jadi jangan hari ini jam 8, besok jam 12 baru dikasih makan atau jam 6. Jadi usahakan kalau sebisa mungkin gitu jam 8 kita konsisten di jam 8 gitu. Untuk sorenya misalkan di jam 5, kita konsisten di jam 5. Seperti itu sih teman-teman. Kalau mau malam-malam boleh. Jadi selain segar, konsisten juga, harus konsisten ya untuk ngasih makannya. Nah, kemarin ada yang nanya, iya, udah berangkat. Nah, kemarin ada yang nanya juga, gimana kalau makanannya disimpan di kulkas. Itu boleh-boleh aja ya, sah-sah aja. Karena saya juga simpen di kulkas kalau memang nggak habis. Cuman kalau bisa jangan sampai lama di kulkasnya. Kalau saya tuh ya, tadi satu burung dara itu buat 6 kali makan, anggap aja buat 7 kali makan. Itu buat sekarang sore, itu siang ya, pagi gitu. Pagi udah kenyang dia. Itu ya, udah kenyang dewa. Ini kalau udah kenyang, sayang-sayang kita masukin ke plastik, diikat per porsi gitu. Jadi diiketin per porsi, kita masukin kulkas. Nah, 6 kali tadi itu bisa buat start sore, besok lagi. Jadi jangan lebih dari 3 hari kalau bisa ya. Diusahakan jangan lebih dari 3 hari ya teman-teman. Nyimpen di kulkasnya. Langsung main dia. Oke, mungkin gitu aja teman-teman. Saya lanjutkan aktivitas saya dulu teman-teman. Semoga sehat selalu. Yang punya alap-alap, semoga alap-alapnya sehat, orangnya juga sehat. Langsung main dia. Nanti biasanya dia di atas nih, di sini di pohon.